ei armas . tegime pausi peale seda intensiivset tugevat lugemist ja võtame nüüd ette selle oma pildi , kus Eesti kollektiiv on ja kuhu me liigume , mida meil on vaja teada , millised on illusioonid , mis on reaalsus , mis on hirmud , millest vabaneda tuleb . mida ütleb meile kuu , mida ütleb meile päike ? nii et tuleme nüüd siis oma lugemisega siia . ja ma just panin viiruki põlema , lükkame ta siiapoole natukene pildist ära . nii . jaa , armas . õues oli imeliselt ilus ja värske . linnud lendavad . erinevad rändlinnuparved läksid just üle meist . hingame , puhastame veel siit seda õhku ka natukene meie ümbert . tule siia . nii , armas , oled sa valmis vaatama otsa energiapildile , mis seisud on ? meie oleme valmis . meil on teised sõbrad siin ümber . ehk siis need infokandjad ja vahendajad ja me võtame esimese kaardi hoopiski siit . ja vaatame selle energeetilise pildi , mis väljendab kollektiivi , kes räägib meiega eesti keeles . huvitav , miks niimoodi hakkame venitama sõnu , kui me seda ütleme . nii . sa oled tähele pannud , et nii on sidesõna meil . nii . siis on . aitäh , aitäh . Queen of Wands and Hierofant ehk maapealne looja , mängureeglite paikapanija on see külluslik Queen of Wands , sauade kuninganna ja Hierofant . toimub suurem piiride ja raamide ümber häälestamine , ütleme nii . Lähme edasi . Lähme edasi , kes on meil põhikandja selle laua peale täna ? Põhikandja selle laua peale täna ? Põhikandja . meie kõige eakam . nii . meie kõige eakam . ja mis on meil vaja siis näha siia ? kus seisus Eesti kollektiiv on siin ja praegu ? ma kohe sulle ei ütlegi ,
Vaatame. Wow, wow, viivaa. Meil on siin, elu on pea peale pööratud. Kaardid tulevad kummuli välja. Ja viies. Mis see nüüd siis oli nii? Kas sa kujutad ette, et meil on ainult kaks kaarti siia maani õiget pidi laua peal? Ja üks neist on illusioon. Kas me saime 1, 2, 3, 4 kaarti täpselt see, mis on kõik meil vaja praegu saada. Ja huvitav, millises järjekorras me neid siit nüüd siis võtame. Tulite nii, siis me võtame nii. Aha, ilus. Nii. Saame paar kaarti veel õiget pidi. Ja kokku on meil 4 kaarti õiget pidi ja kõik ülejäänd pea peal. Sellist pilti pole ma ka veel näinud. Hakkame vaatama, mis meile tahetakse öelda. Need kaardid on suured natuke mul selle laua jaoks. Pole hullu, saame hakkama nii. Kuidas sulle tundub, armas? Mis seisus Eesti kollektiiv on? Ma näen ühte külge, sa näed teist külge. Teine näeb kolmandat, neljandat külge. Eks ju neid tahkusid on ju täpselt nii palju kui meid. Aga näitab see seis praegu seda, et kollektiiv teeb tööd oma tasakaalustamisega. Ehk siis emotsioonide karikate kaks, mis on siis see jagamise kaart, eks ju. Et ennem ei ole võimelised jagama, kui me ise ei ole jõudnud tasakaalu. Ja see seis praegu siin meil nähtaval on ja eelmine kuuharjutuse lugemine meile seda ka tõestas siia algusesse kohe näha, et sellele täpselt ju kogu see eelmise lugemise tähelepanu oli suunatud. Tore, see tähendab, et me oleme õige asja fookusesse toonud, ülesse saanud. See illusioon, milles palju kollektiivi elab, siis reaalsus on see, et intuitsiooni veel ei usalda, usub seda ilusat pilti, mille ta on loonud omale läbi süsteemi mängude, eks ju läbi nende vanade mustrite. Tahab neist kinni hoida, kuigi vajalik on tulla intuitsiooni kuulama oma südant, laskma juhtida, siis hetke seis reaalsus on see, et intuitsioon veel enamusel ei tööta, vaid töötab see illusiooni jälgimine, järgimine. Need on tugevad häire kellad meie jaoks, eks ju. Mis on need kõige suuremad hirmud? Üksteise usaldamine, koostöö, puudumine. See on see tähistamine ja rõõm üksteise olemasolust, eks ju sellest kogukonnast, mis meie ümber on. See kõige suurem hirm on see, et seda ei ole ja ei tule.
Tuleb, armas, kui sa usud, kui sa keerad selle high priestessi, selle ülempreestrinna, selle kõige tundlikuma olendi selles taropakis enda sees õiget pidi. Ja kuidas sellest vabaneda? Usk endasse. Võta eelmine lugemine ja kindlasti kuula ära, kui sa ei ole seda veel ennem seda lugemist teinud. Sest see, mis aitab paraneda ja vabaneda sellest hirmust, et koostöö puudub ja edasi ei ole võimalik koos minna, siis on küll. Ja siin on toetus meil kõrgemalt poolt. See sama universumi galaktiline mäng, see sama planeetide ja energeetiline tugi, mis meile on antud selles arengus, see aitab meil nendest hirmudest üle saada. Keda saab usaldada? Sa oled teelahkmel. See kaart on ka tagurpidi, see on teelahkme kaart, otsuste tegemise kaart meie peas. Ehk siis see tegevjuhi vallandamine aitab sind. See on ikkagi see egomustritest vabanemine. See aitab sul teha neid otsuseid, kuidas edasi liikuda. Ja millest vabaneda on valedest. Sõna otseses mõttes kõige tugevam ja järsem mõhkade kuningas on pea peal. Nendest valedest tuleb vabaneda. Võitlemine ja üksteisele tõestamine on jäänud minevikku. Need treeningud on meil läbitud. Sa oled tegelikult valmis selleks ja seda näitab meile kohe järgmine kaart, mis on müntide kuninganna. Mida manifesteerida? Veenusega koostööd teha siin ja praegu. Luna, Veenus ja draakon. Plus Pluto, Chiron, Sedna. Tuua endas välja kahe jalaga maandatud jumalik naisprintsiip, kes usub küllusesse enda sees ja enda ümber. See on see, mida sa saad hetkes manifesteerida. Lastes lahti nendest illusioonidest, mitte uskumisest koostöösse, ka eestlane on võimeline selleks. Miks ma ütlen ka eestlane? Sest meie protsentuaalne ärkajate arv suudab ennast tegelikult ikkagi nii palju eraldatuna hoida, et ta ei ole valmis ühinema. Ja seda näitab ka see hirm. Ta ei ole valmis ühinema. Ta pigem peidab enda hirmud ja oma tõe. Aga kui sa usaldad seda energeetilist seisu, seda võimet lasta lahti kontrolli vajadusest, sest siin see olend on silmad kinni, ta teeb seda otsust enda sees, eks ju. Ta ei tea, mis ta ümber toimub, aga ta on valmis otsustama. Usu ja usalda, et sul on need kogemused, see treening on läbitud, et manifesteerida ennast siia. Ja järgmine kaart tõestab meile seda, et kui sa oled selle uskumiseni ja teadvustumiseni jõudnud, et see tõusta siia algseisu, tõusta siia tugevusse ja särasse, kus on sauade kuninganna, külluse valitseja, nii nagu müntide kuninganna. Müntide kuninganna on paigal seisev, sauade kuninganna on eesminev, juhtiv ja elu muutev. Uusi reegleid ja piire paika paneb, siis seda sa ka saad.
siis on selle töö tulemus, kuidas jõuda rahuni, on see, et sa manifesteerid ennast sellesse küllusesse. Jumalik naisprintsiip sinu sees aitab seda praegu teha, sest tema on hetkel ärkamas, ärkav, toetatud, usalda teda. Mõlemad on maamärgid. Nii, lähme edasi. Päike toob meile juurde oma energiaga. Sauad on päike. Ja päike näitab sulle praegu, see on sauade rüütel. Edasi liikuv. Eks ju siia poole edasi liikuv. Uute ideedega välja tulija, käivitaja. Usalda, see on sinu sees olemas. See küllus kõik on olemas sinu sees. Kuu paljastab meile palju tõde ja ütleb, et see koormus, mis on meie õlgadel olnud, need kannatuste rajad, mida me oleme pidanud läbima, need on läbitud. Ta paljastab sulle palju valesid, toob välja seda tõde. Nii sinu enda seest kui kollektiivis. Ja tulemus on see, et me saame tervendatud kollektiivi, kes on valmis väljuma üksindusest. Ja see hirm, et me ei saa kokku, saab muutuda tõeks, et kogukonnad ühinevad ja hakkavad looma uut. Nii. Keda meil on siin vaja nüüd, et natukene juurde saada selgitust selle kohta, mis on see karikate kaks, siin tagurpidi veel täpsustame natukene, annan igale ühele ühe sõna võimaluse juurde. Ikka kohe korraga kõike. Saime juurde kuus karikat. Kokku teeb see juba lausa kaheksa, ehk siis aeg on lahkuda sellest vanast mustrist, eks ju, et jõuda siia tasakaalu. Kõik see jälle kinnitab seda sama juttu, mis sai. Ehk siis igale kaardile tuleb praegu üks sõnum juurde. Väga huvitav illusioon kinnitab, et on illusioon. Kas sa mõistad seda? Vaata. See on eitamine. Kollektiiv eitab seda muutust. Ta ütleb seda, et seda on nii kaua räägitud, et ta ei usu. Ta vaatab asjale otsa siis, kui ta on kuristiku serva peal, et ta ei saa edasi astuda. Siis ta mõtleb, kas ta hüppab või taganeb või õpib lendama. Vaja, wow. Okei. Okay. Karikate neli, High Priestess. Eitamine, oma emotsioonide eitamine, mitte nägemine. See on see reaalsus. See on see reaalsus. Siit tuleb tulla välja, armas. Karikaid on rohkem. Ära eita neid tundeid enda sees, neid emotsioone, neid sosinaid, mida su hing sulle ütleb, et tuua sind kuulama oma südant, oma intuitsiooni. Vah. Karikate rüütel tagurpidi siia nende hirmude juurde. Ikka nii palju on jah seotud nende emotsioonide tasemega. Praegu Luna aitab ja Venus aitavad selle emotsioonide tööd teha, eks ju. Need on nüüd ka tagurpidi siin need hirmud. Et ei ole võimalik koguneda, ei saa usaldada üksteist.
ei saa pakkuma minna kellelegi midagi. Saab. Päike! Kui Rama ütleb saab, siis Taro ütleb sulle, et saab. Ja see jõud on suurem kui sina, mis aitab sul sellesse uskuda. Näed sa, see on see väljast poolt tulev käsi, see on universumist tulev. Tugi, jõud, lüke, see on päike. Need on nii võimsad kaardid, see on nii, need on siin keskel praegu, kuidas saada üle hirmudest usalda. Usalda seda, mis on nähtamatu. Ära proovi ise, meil on vaja olla paigal. Ära siputa, ära jookse. Tegele enda sees ja enda ümbrusega, selle puhastamisega, selle kõige vanast vabastamisega. Kui sa ei ole alustanud kevadkoristust oma kodus, perfect time, kõige parem aeg veel seda praegu tegema hakata. Ma usun, et isegi vist on mingisugused vaheajad, koolivaheajad, sest suur reede on see reede, ehk siis see peaks olema vaban. Sauade ästeist korda. Ja see on siia juurde sulle antud. Ületa oma hirmud ja usalda, armas. Nii palju päikest lase enda ligi, kui sul on vähegi võimalik. Ja kinnita enda sees mantrat. Om tare tutare ture soha. Om tare tutare ture soha. Pane üks kõik, mis viisi, lase keha liikuma. Om tare tutare ture soha. Anna ära endalt kõik see, millega sa ise hakkama ei saa. Ja usalda. Usalda kõikide võitude ema. Usalda maailma, usalda universumit. Usalda loojat, kes on su siia lubanud kehastuda. Sa oled saanud selle võimaluse, ära raiska seda palun. Järgmised. Aitäh. Ja meil korduvad sõnumid. Sauade kuninganna, kes kinnitab seda, et need muutused on kõik võimalikud. Sinu tervenemine toimub tänu sinu teadvustumisele. Sul on need oskused omandatud, kui sa usaldad ja astud esimese sammu. See on liikumine. Sa pead tegema ise need sammud. Mitte keegi sinu eest neid ei tee. Ainult sina saad neid teha. See viib sind tervenemiseni. Ja siin meil kordub müntide 10. Aga see tuleb praegu tagurpidi ja selle vabanemise juurde, kus oli vaja vabaneda valest ja nendest varjatud tõed, mis on sinu sees. Need hoiavad kinni sinu küllust. Need maskid, mida sa oled siiamani kandnud ja ei ole lubanud ennast päriselt välja tulla. Kellegi meile heaks tegutsemised, millegi pärast, mis ei teeni sind. Sa teed neid asju, sest sa pead tegema. Mitte, et sa tahad teha rõõmuga. Energeetiliselt totaalne vahe. Tõde tuleb välja ja see tagab sulle. Selle. Vaata endale otsa, nuta ja naera.
ja jõua tänulikkusesse, sest see kõik on seotud. Nii, järgmine. Sinna. Ja see meil on nii, nii. Meil tulid edasi nüüd sauade kuningas ja mõkkade rüütelda kurpidi. Sauade kuningas tuli manifesteerimise juurde appi sulle. See sisemine tugevus, see tuli, mis sinu sees on, aitab manifesteerida sul. Aitab sul maandada ennast, tuua see külluse kuninganna, see armastuse, see jõukuse. See on pre-empress energy, see on keisrinnaks tõusmise energia ja seda aitab sinu sisemine maskuliinne pool, kellel on see ettevõtlikkus ja julgus manifesteerida ja uskuda. Ja rahu ja usu sellesse helgesse tulevikku ja kindlustatusse, sellesse, et sul on vaip rullitud ja vaikselt avaneb sammult sinu jalge ees. Kui sa lased lahti sellest tormakusest ja kiirusest, sest see mõõkade prints rüütel, kes on tormakas tõe kuulutaja, eks ju, aeg tuleb maha võtta. Ta on tagurpidi. Rahusse tuleb tulla rahulikult. Ei ole vaja tormata. Ära kuuluta igale poole, mida sa näed, mida sa kuuled. Vaid tule endasse. Usu ja usalda, et sinu jalgealune on kaitstud, sinu tulevik on kaitstud, hoitud. Siis saab see realiseeruda. Ära torma, ära kuluta sõnu, ära kuluta jalgu. Tühje sõnu ei ole kindlasti vaja kulutada. See on energia valesse kohta suunamine. Sest meil oli kõrval päike, mis ütles, eks ju, et liikuda saab edasi. Siis, kui on selleks liiga aeg. Kui sa oled piisavalt selleks tugev ja tervenenud, oma hirmud ületanud, eneseusu leidnud sinu töö oma alumiste tšakratega kuni ülemisteni, sest energeetiliselt toimub praegu hinguländitel kolmanda silma ja kroonšakra avanemine. Meil pole ühtegi sõna selle kohta olnud, sellepärast, et kollektiiv tegeleb alles alumiste tšakrate puhastamise, vabastamise, enda armastusega. Enda tingimustest vabastamisega. Amen. Mis ma oskan siia juurde veel öelda? Meil on uuesti siin karikate kolm tagurpidi, mis ütleb seda praegu selle edasiliikuva sauade rüütli juurde, eks ju, et hoia praegu oma emotsioonid endale. Just see, mis ma enne ütlesin, kuidas sa rahuni jõuad, eks ju, ära torma, ära kuluta tühje sõnu, hoia parem oma suu kinni, ära tähista asju, mis ei ole hetkel tähistamist väärt. Väga huvitav. Ja Veenus, see raskus, millest me
lahti saame ja vabaneme. See ring on täis saanud, eks ju? See oli eelmise lugemise alguses. Ring on täis saanud. Tasakaalu jõudmine. Siin on nüüd need kaardid, mis suure arkaana Lovers tuli siia peale. Kuu toob välja selle tasakaalu jõudmise. Kui meie lugemise algus näitas seda, et toimub tasakaalustamine ise endas, siis see suurem pilt, mille lõpuni me ju liigume, eks ju, et me oleme tasakaalus. Me oleme võimelised jagama neid karikaid. Neid karikaid me oleme võimelised jagama. Ja seda ka jumalike paaridena. Sest kogukonna loomine tähendab seda, et tekivad uued mudelid, uued suhted. Ja need on jumalikult toetatud. Need on kõik kaitstud suhted. Ja tulem oli see, kust me tuleme välja sellest üksinduses olemisest. Tervenenutena. Meie südamed on tervendatud, avanenud, võimelised jagama. Väga ilus. Selle peale ütlevad linnud. Meil said siin need kohad täis. Aitäh. Tähed tulid. Kollektiivile sõnumeid jagama, kuidas siis liikuda nende soovitusteni, mida selleks on vaja teada. Olla in the flow, lubada asjadel kulgeda rahulikult. Ei ole vaja tormata, luba energial ennast kanda. Ja ta lendas siia hirmude peale tegelikult, nii et see sama hirm, et asjad ei kulge kollektiivselt nii nagu me tahaksime, siis tegelikkuses lase lahti see kontroll jällegi. See hirm, et seda ei ole või ei toimu, toimub küll. Kõik on õrnas voolamises. Ole valmis vastu võtma uusi pilte, uusi nägemusi, uusi tundeid, uusi olendeid. Ole valmis nägema seda, mida sa pole siiamaani näinud. See läheb sinna manifesteerimise juurde. Nii kaugele läksid need suure hüppega. Teie oma tee valik on meile kohe sõnum. See ongi see, näed. Me oleme siin praegu. See otsuste tegemine, keda sa saad usaldada, ise ennast ja universumit, eks ju. Sa pead olema enda sees ja valiku tegema. Mis on see, mida mööda sa astud edasi? Sest seda toetatakse. Ükskõik, kuhu sa praegu suunad oma tähelepanu, sellele saad sa toe. Vasak või parem. Otse. Tagasi ei saa. Ja see, et me oleme praegu udus, eks ju, meile tuletatakse seda meelde, sa ei pea nägema selleks kõike, sellel olendil olid silmad kinni siotud, eks ju, see otsus tuleb teha nägemata, usalda. Väljaspool seda udu ja pilve toimub rohkem, kui sa oskad arvata. Liigu aeglaselt. Ära torma. Võta aega ise endale. Ja
Ja sinu ümber on toetus, sinu teekaaslased, kellega sind kokku juhitakse. Need on need hingepered, kes kogunevad ikkagi sõltumata sellest, et kollektiivil on hirm, et ei saa ühiselt edasi. Iga ühe jaoks on kuskil keegi. On see sinu hingeõde, hingevend, hingeema, hingeisa, mis iganes teejuhta sul on. Võibolla ta ainult juhatab sind ühe korra üle tee, võtab sul käest kinni ja ütleb sulle ühe lause. Ja see muudab kõik sinu jaoks. Sa ei näe teda võibolla mitte kunagi rohkem enam. Aga see jääb sinuga kaasa. Energeetiline muudatus toimub. Universum on imesid täis. Õpi teda usaldama. Liigu täies ilus. See on nimeline kaart. Ma nüüd vaatan natuke aega. Vaataga. Osad sõnumid on iseenesest nii tervendavad, et liigu. Selles mõttes liigu oma unistustes. Ära ole paigal. Kui sa ei saa füüsiliselt liikuda, looma visioon. Tule välja sellest mullist, mida sa tead siia maani. Kui sulle ei meeldi ulmefilmid, aga sulle meeldivad muinasjutud, vaata muinasjutte. Kui sulle meeldivad ulmefilmid, ei meeldi muinasjutud. Tee midagi sellist, mis avardaks sinu tänast maailmapilti siin ja praegu. Ehk avarda see expansion, see avardumine, visioonide loomine. See on selle tervenemise juures üks suur osa, eks ju. Selle müntide kuninganna õigeks pööramise koht on sinu visualiseerimine. See, et saada usaldama oma intuitsiooni, see on vajalik tegevus. Ja kui sinu kõrva hakkab kõlama, et ma ei tee ju mitte midagi, kui ma istun ja unistan, sest eluaeg on öelnud, mida sa passid seal, mida sa unistad, tule ja tee see ära. Nüüd on see, et error. No, sa pead õppima ütlema ei. Me ei ole mitte inimtegurid, tegijad, vaid me oleme inimolendid. Tegemise aeg on selja taga. Käes on olemise aeg, lubamise aeg. Kõik see, mis sul on vaja teha, on siin sees. Ja kui sa teed selle töö ära, tuleb sinust välja piiritult palju erinevaid. Ma ei saa öelda asju, vaid erinevat loomet. Sa ei tea, mida sa ei tea. Sa ei tea, mis sinust tahab välja tulla. Ja siia juurde läheb see lause, kus on see ära määritud sõna nimega töö. Ma teen tööd, mida ma armastan, sest see tuleb minu seest. See on see kirg. Ehk siis, kui sa teed seda, mida sa armastad, ei tee sa enam päevagi tööd. Ütles müügi koolitaja Katrin. Aga ta tegi seda ka kirega tema seest ja ta ei olegi teinud praktiliselt tööd, väga vähe. Sest kõik see, mida ma olen valinud teha, olen ma teinud sellepärast, et mulle meeldis seda teha. Ja siis ei saa sa teha seda halvasti, vaid sa saad anda endast ainult parima. Nii. Järgmised sõnumid meile. Meie kõigutamatu enesekindlus.
Ja sai läbi. Paneme uue. Üks hetk, armas. Paneme uue. Tuleb välja, et see on üli intensiivne järgmine ja me teame, me oleme portaalide perioodis, mis algas 18. ja kuni 28. nii see 10 päeva on tohutult intensiivne portaalide spiraal, portaalide spiraalis ja naudime seda. Ja kõik on vaheldumises, eks ju sa saad aru, et kui sa üks päev annad endast maksimaalselt välja, siis teine päev sul tuleb taastuda. Sa pead õppima, ütlema ei ja lubama ka endale. Ükski asi ei ole tähtsam kui sina. Jõuga ei saa edasi, vaid saab katki. Aga millega me tegeleme? Tervendamisega, parandamisega, mitte lõhkumisega. Lõhub Pluto meie eest kõike, mida on vaja, mis meid edasi ei vii. Meil kordub lugemisse number 25, mis on hinge valmisolek siin ja praegu. Vaatame, mis... võtame selle parema, suurema silma oma läppi. Kas on parem praegu või? Ei ole. Erinevad valgused mängivad erinevalt ja meie nägemine, nagu ma ütlesin, hommikul on täna väga naljakas. Meie kõigutamatu enesekindlus ütleb meile praegu sõnumi, kus armas usalda. Kõik on jumalikult ajastatud, ainult luba. Amen. Kõik, mida me oleme siiamaani sulle öelnud nende kahe lugemise jooksul, nii on. Esita endale küsimus, palun. Kuidas sa suudad rohkem lõdvestuda voolamisse, et joonduda ise endaga? Ja praeguses hetkes edasi lubamisega. Vaata seda. Vaata seda naudingutes hõljuvat olendit. Kui Katrin on väsinud ja tahab midagi puhkamisena, teostada, siis esimene asi, mis ta ütleb välja, on tavaliselt see, et ma tahan hõljuda või heljuda pehmetel patjadel. Võt see kaart tõi mulle selle lause praegu. Et põhimõtteliselt see ongi see, mida sa pead lubama endal olla. Ma tahan heljuda pehmetel patjadel. Luba endal olla. Ja usalda, et sa oled hoitud ja kantud. See rabamine illusiooni hoidmise nimel lõhub sind, armas. Kui sa oled selle illusiooniga rahul, kus sa oled, naudi, aga ära edasi raba. Naudi seda, kus sa oled. Naudi seda nii maksimaalselt. Nii nagu see laps. Ja näita oma lastele ette, kuidas see on võimalik. Ära allu nende provokatsioonidele, et seda mustrit nendes süvendada, vaid aita neil muuta koos nendega. Sest nemad on avatud nii, nagu sina lähed nende mängudega kaasa.
on nemad avatud. Sa oled looja. Sinu kolmainsus. Ehk sinu kõigutamatu enesekindlus ütleb sulle. 34. Sinu meistritase, kui sa oled loonud oma kolmainsusega ühenduse, oled sa saavutanud manifesteerimistugevuse. Su hingolend on ühenduses sinuga siin maa peal ja juhatab sind, sa kuula teda. Sa oled visioonide looja, sa oled elu looja. Kõik, kuhu sa suunad oma fookuse, kõik manifesteerub. Iga kaardi järgi või nüüda. Amen! Need, mis maha kukkusid, jäävad sinna maha praegu. Suurte kaartidega väikesed käed. Nii on! Mis teha? Nautida! Armastuse energia. Sest armastus me ju oleme. Sellega me tegeleme. Selle energia tasakaalustamisega enda sees, selle teadvustamisena, teadvustamiseni jõudmisega me tegeleme. Avardame oma senist teadmist, mis asi on inimene. Kui me jõuame kollektiivselt kas või nii kaugele selle draakoni aasta jooksul, et meie ümbritsev kollektiiv jõuab kaasa noogutamiseni, et jah, ma saan aru, et ma olen midagi suuremat, kui ma siiamaani uskusin. Ja ma saan aru, et meie ümber on nii palju nähtamatut maailma ja see mäng on palju suurem, kui meile keegi on siiamaani rääkinud. Et meie eest on nii palju varjatud. Siis me oleme astunud terve inimkonnana kolossaalse sammu oma arengus. Ikka sammult. Üks jalg teise jala ette, teisiti ei saa. Me ei ole väga palju pikemaid samme võimelised astuma kui üks. Ja see sammu pikkus on igal ühel erinev. Ära võrdle. See võrdlemiste ja näpuga näitamiste aeg, eks ju, see on kõik ka selja taga, need on madalad energiat. Vaata ette poole, siis ei ole võimalik võrrelda. Ja kui sa vaatad endasse ja näed enda väge ja tugevust, enese armastus, jõuame selleni, et see on häda vajalik ennast. Õppida, tundma ja armastada ennem, kui me saame kedagi teist armastada. Ehk siis jagada seda kõrgeimat energiat. Miks ei ole see ennem võimalik? Sest ennem seda, kui sina oled jõudnud terveks üheks valguse ja armastuse olendiks, siis oled sa katkine olend. Ja saad kokku teise katkise olendiga ja te kordate karmamustrite mänge, mis teil on veel mängimata. Terve olend näeb kõik need mustrid läbi. High Priestess näeb kõik mustrid läbi. Transformatsioon. Kasutad seda jõudu, mis on armastuse energial, et liikuda välja illusioonide mustrist ja jõuda teadvustumisesse. No kas saab veel öelda midagi täpsemalt, mida ma just ütlesin? Et tervendada need armastuse kandjad. Sa oled armastuse energia väljendus siin selles kehastuses. Sinu transformatsioon toimub siin ja praegu. Ja see on seotud kaastundega, enese
osas ja ümbritseva suhtes. Näpuga näitamine ei paranda, vaid viib sind sinu teekonnal sammu tagasi. Kui sa aga näitad ülesse kaastunnet enda suhtes, et sa ei ole osanud siia maani teisiti teha, aga sul on antud võimalus. Sul on neid võimalusi nii palju antud, ma ei saa neid ässasid siit kõiki kätte on ja võtame siit kohe ühe välja, mis paistab. Neid võimalusi on antud sulle ja antakse praegu järjest juurde. Jaga armastuse keelt oma südamest aktiivselt ja ela seda. Ehk, mis asi on see sõnade mäng, sharing is caring, jagamine on hoolimine. Iga kord, kui sina jõuad mingisuguse aru saamiseni ja sa jagad selle endast välja, see ongi hoolimine. Sest sina näed teistes kõigis järgmise mustri tähte. Ütleme, need maatriksi tähed, mis jooksevad. Need numbrid ja tähed, mida rohkem sa endas avad neid tähti, seda rohkem hakkad sa neid teistest nägema. Ehk siis see kaastunne avab sind tänulikkusele ja hoolivusele. Kohtumõistmist ei ole, vaid on kaastunne ja tänulikkus. Läbi selle enda sees läbitud kogemuse, talle otsa vaatamise, tema vabastamise, saab see sinust terveneda ja sa näed, et ta saab ka teistest terveneda. Ja sulle ei ole vaja etteheiteid teha, ei ole vaja viriseda, vaid öelda, et kõik on võimalik. Usu ja usalda. Nii, mis meil siin veel juhtus? Kas see oli meil kõik transformatsioon? Enese armastus, kaastunne. Aitäh! Nii. Ja siia lugemisse on viimane luuna. Oi, kuidas meie pea praegu käib ringi. Karussell on peas. Me oleme täiesti karusselli peal praegu. Ja tead, mis ma saan sulle öelda, kui väga palju on neid ümbritsevate energiate sõnumeid ja sageduste häälestusi ja selles kehamasinas muutuvaid sageduste muudatusi ja kõik see ju on helidega seotud, eks ju. Ma olen enne öelnud, need helid, mida me kuuleme vasakult, need on seotud planeedi ja meie inimolendite ja kõige selle kaasuvaga, eks ju. Siis paremalt poolt tulevad helid on seotud universumi ja kosmose sõnumitega. Tänase portaali ajal on olnud täielik vaikus. Ma kuulen ainult seda sama linnu laulu, mitte ühtegi kõrval heli ei ole meid seganud. Ja Luna? Ütleb, et mitte midagi ei ole kivisse raiutud, armas. Sa suudad kõigest vabaneda. Midagi ei ole. Kõik on voolamises. Näed sa, need emotsioonid, mis on vesi, energiana vesi, see kuu, see varjutus, see puhastav torm pühib ära sinu siia maani kinnitatud uskumused, mis baseeruvad kellegi teise. Kas valedele? Uskumuste edasi kandmisele? Kõik on võimalik. Sa suudad lahti saada nendest hirmudest. Ja teha enda sees need otsused ja valikud, kui palju sa toidad praegust lõppevat mängumustrit, kui palju sa edasi annad oma energiat sinna.
Sest ainult sinust sõltub, kes astub sinu eest selle esimese sammu, ainult sina saad seda. See julgus, mis viib sind esimese sammu astumiseni, kui sa usaldad. See enesekindlus sinu sees, see lõvi sinu sees, see päike, see kiir sinu sees ütleb, et siin on nüüd see. Sauade kuningas, kes on siis ka, eks ju, see lõvi esindaja. Siin oli veel mingi kaart ennem, aga praegu ma teda ei näe hetkel. See on sinu edu tagaja. Sina oled elu looja. Sinu usk endasse, sinu töö selle. Sakraalchakraga. Ma saan aru, et kõige tähtsam on see praegu, et armas, sa saaksid aru, et sul on antud võimalus olla siin ja praegu. See inimolend, kes osaleb selles muutuses. Ja see äratus on väga tugevalt välja toodud. Meil ei ole enam aega mängida neid mänge. Vaid tegutseda tuleb nüüd ja kohe. Palun tee tööd iseendaga. Nende hirmude vabastamisega sul on antud kõik tööriistad selle jaoks. Ja kui sa annad oma tähelepanu veel mujale, siis sa ei saa neid muutusi enda ellu sisse tuua. Iga vaba hetk võtta enda jaoks, mitte ümbritseva mulli üleval hoidmise jaoks. Ma võin laskuda väga detailidesse, aga ma tean, et siis meil lugemine läheb väga-väga pikaks ja see tuleb preach. Et ma ei lähe sinna praegu, vaid nagu sa näed, energia annab meile kõik need samad sõnumid, et seda loengut ei ole siia vaja jätkata. Me lõpetame selle lugemise, armas, ja täname neid sõnumikandjaid selle ilusa koostöö eest. Ja Luna, kes toob meile välja lihtsalt fantastilised kordused ja kinnitab meile kõike seda, et see, kuhu me kollektiivina liigume, sõltub ainult igast ühest meist endist. Kui sa ei ole alustanud, alusta täna. Mitte kunagi ei ole hilja ja sa oled täpselt seal, kus sa olema pead. Tee midagi täna teisiti. Käi kas või korraks palja elu maa peal. Plaksuta selle rõõmu üle. Hinga ja vabasta hääl enda seest. Mina tänan. Ilma sinuta ei oleks meie siin. Nii on. Järgmise korrani, armas, namaste.